Инна Петровна Чебодаева Новосибирсктегі хазна институдын тоозып, Асхыстағы искусство школазында істен сыххан. Ол хоза ӱгредігде олғаннарны бисернең, чааҷыннаң паза уннаң тоғынып пілерге кӧніктірче. Аның чооғынаң, бисернең хоостапчатса, палалар табырах майых парчалар. Аннаңар даа ӱгретчі искусствоның аймах чардыхтарына хайығ саларға килісче. 2010 чылдаң сығара тоғынчам. Палалар табырах ӱгреніп алчалар тоғынарға. И мин сағынчам, оларға туза полар. Пістің тоғыс ол методика рук развивать полча, хазах тілінең тізе. Паза, ниме, пасха уғаа мағат сан санапчалар, тоғынза пістің, піс тоғынчабыс схеманаң. Инна Петровна тоғыс ӧме тӧстеп алған. Полғанында ла 15-ер пала. Аның кружогына ӧӧнінде 7-14 частығ олғаннар чӧрчелер. Хызыҷахтарнаң хости оолағастар даа узунчалар. Прайзы пос кӧңнінең пеер килчелер. 14 частығ палалар минің ағастар, пу цветоктар ит полып, олар прай сатчалар. Уже, то есть, олар ахча итчелер, тоғынчалар пӱӱнгі кӱнде. Мынаң пасха Асхыстағы искусство школазы хайдағ ла марығ кӧзідіглерде араласпинча. Ӱгретчі Инна Чебодаеваның олғаннары иткен тоғыстарын аймах паза республика синіне сығарып, удаа чиңістіг орыннар алчалар. Хай пірезі хазна синінде дее сыйыхтығ орыннарға читче. Аннаңар ӱгретчінің танығларынаң школаға хоза ӱгредіг кирілгені ол уғаа махтағлығ кирек. Палаларны чуртасха прай саринаң тимнезе чахсы полар.